Ntsi ndo kwezo fili za he hazi, sha zo tsiro zandji. Le visite ka wasta. Abo shefu wa sababu. Tunaamini shirika la Buhawa hata. Abuja. Baanda wananyasi wala harumwa entsi ya Shini waredjei harumwa entsi yahawo. Djumwa ya mwando randzi wahadja na wo ngwadjihundrao harumwa omdji mtukufu wa Madinati Mandza, ikao ho Madina, ikao rimwambiani ukana ye mhuu wahe daula Fahamatu Rais Azali Assoumani Bwana Heri, usiku wa leo uswali ye djumwa harumwa omdji mtukufu wa Madinati Mandza, harumwa ledjera lahe Mbuda. Ndiho mwananyasi Swadiki haka udjihundra na misomo harumwa entsi ya Shini, hawaswili naye esi ya mwando ngifanyo harumwa omdji mtukufu wa Mandza. Ngaronao emafundi watru wahuu wahe matangazo, bali ndo hazi rasmi wahe ledaho la ORTC. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Wandzani wahe Komori, hama de namna ikao rimwambiani ukana ngaridjihundrao harumwa omdji mtukufu wa Madinati Mandza, ndiho ikao ndo ridjihundrao ye mhuu wahe daula Fahamatu Rais Azali Assoumani Bwana Heri uswali usiku wa leo, uliho ngaridji سبحانه وتعالى. No munasaba uko, wakati daunu mhuu wahe daula ahisa undjio harumwa omdji mtukufu wa Madinati Mandza, harumwa ledjera lahe Mbude. Uliho ngaridjihundrao harumwa ledjera lahe Mbude, lazima hu rike djumwa udhukuru owababa walezi wahe ledjera lahe Mbude, wenye lakili yahe ledjera lahe Mbude, hama mze wahatru bwana Mwandji Saadi, bwana Tepeje, hama ndi waziri mzamani, mkalimani wahe sirikali mtukufu bwana Humedi Msaidié. Msaidié. Na waziri bwana Humedi Msaidié, wakati daunu mhuu wahe daula, fahamatu rais, ahisa handjia harumwa ze ardhwi za Madinati Mandza, harumwa ledjera lahe Mbude. Madina ika uli mbiani kana ngaridjihundrao harumwa ze ardhwi za Madinati Mbude, harumwa ledjera lahe Mhuu wahe daula hasa waswili harumwa mdji mtukufu wa Mandza, harumwa ledjera lahe Mbude, na yengu lahikiwa no wazee watukufu wahe ledjera lahe Mbude. Ngaridjihundrao harumwa ledjera lahe Mbude, lazima hu watukufu wahe ledjera lahe Mbude, wakati daunu wakahulaiki naye riwono embaba mwinyi lakili wahe ledjera lahe Mbude, bwana Mwandji Saadi mtukufu, miongoni mwa wandru kao wakaulahiki. Apvo nge hama nde heli kao rinika nizo, rimwambiani ukana, ndo mwaswili wahe mhuu wahe daula, al-Imam Azali Assoumani, fahamatu rais Azali Assoumani Bwanaheri. Kadungana no mdjumbe wahahe, ne gouvernement yahahe. Ngarionaye muhafidh wahe ntsi yahatru, ahisa awaswili, naye ngedjumwa unika ele tengwe ye mihono ili utekeleza ze ntosa za kiislamu. Waziri bwana Humedi Msaidié ahisa awaswili harumwa ze ardhwi za Madinati Mandza, harumwa ledjera lahe Mbude. Hama nde namna ikao rimwambiani ukana, uliho ngaridjihundrao Mandza, lazima hu rike djumwa udhukuru owenyi ze lakili zahe ledjera lahe Mbude. Ye mhuu wahe daula fahamatu rais Azali Assoumani Bwanaheri hatamani usiku wa leo yadje yaswaliye harumwa mdji mtukufu wa Mandza, harumwa ledjera lahe Mbude, mdji ikao rizalia ye raisi wahe RDDC, bwana Fakhiridine wa Mradabi, ikao ngudjihundro iho la Farantsa. Na mndru nguhisi he namna amani ya hala dara harumwa mdji mtukufu wa Mandza, harumwa ledjera lahe Mbude. Bal ngaridjihundrao ili yapvo wandzani wa Mwalimu Tilaki, naribaki harumwa amani no usalama wahe. عباد الله، Waislamu watukufu, إن إتقان العمل, ufanya ye hazi yahe ndo, ndo kusongeza Mngu haukana ne mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wandzani, hama nde namna ikao rimwambiani, ngaridjihundrao harumwa ledjera lahe Mbude, bal harumwa mdji mtukufu wa Mandza. Iho ka ngarivumbwao si hamba Madinati Mandza, hali ya amani no usalama wahe yentsi yahatru. Fahamatu rais Al-Aqid Othman Azali Bwanaheri hatamani wo usiku wa leo yaswali harumwa omdji mtukufu wa Madinati Mandza, mdji ikao rizalia ye raisi wahe RDDC, bwana Fakhiridine wa Mradabi. Uliho ngaridjihundrao pvadi namna ikao rimwambiani, harumwa le djera lahe Mbude, lazima hurifanye uradi, zibaki, ha uvumbua owenyi ze la clé zaho mdji mtukufu, zahe le djera lahe Mbude. Na si ngaronao shababi miongoni mwe mashababi, ikao ngo hali yawe amani no salama harumwa le djera lahe Mbude. Uliho leo djumwa, ye mhuu wahe daula Fahamatu Rais Azali Assoumani Bwana Heri, hatamani yaswali harumwa mdji mtukufu wa Madinati Mandza, harumwa le djera lahe Mbude. Nawe shababi, eba ngweniko tafsiri hindri wo usiku wa leo? Ni fasiri nkuu hakuu hakuu, we fasiri ya ukaya ye mhuu wahe daula, Mheshimiwa Rais Azali Assoumani, hatamani miongoni mwa ze djumwa ikao wonde yatimizi mwaha, randzi yarenga ze voti, au randzi ra voti, ze voti za 2024, omwezi unu ngaritimizio mwaha, hatamani ye djumwa ya mwando yaho mwezi wa mai, yadje harumwa mdji wa Mandza, mdji ikao ye udjuwa kaya wo Mwandza, mdji ikao ye udjuwa kaya randzi mashababi, udjiliya manukavu, udjiliya wandru wadzadze, wandru wao, kampuni ndzima, harumwa wadi ze fikra zahe mhuu wahe daula Mheshimiwa Rais Azali. Ye furaha kuu iliyo, ndeze balbala ikao zikahambishiha, zikahambwa kaya djau, wandru wao wafanya djau. Hari raisi yatsende Mandza, hari Fatu yatsende Mandza, ye sirikali yatsende Mandza. Lakini ze furaha ngamwonao, zitsona ushauri kazambishiha, wo mdji wa Mandza. Wo ni furaha kuu, randzi mdru mbaba, udjiliya shababi, udjiliya wadzadze hatru, wontsi piya wapvaya hasha na mboda, hasha, hasha bila, haulindia ye mhuu wahe daula, raisi wahatru Azali Assoumani. Raisi haisa hawaswili, ye furaha ngiyodje? Ye furaha namna iliyo apvaha ye makati lo nao yao, wo msihiri wo, wona furaha hakuu, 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 wo msihiri randzi, apvo ntsu kwambia ubinadamu. Sha, ngamdjo vuliza mna kalima mtiti. Mashishiyo ya shari kadja harishiya kheri. Ima, wo mdji wa Mandza, wontsi mdji ikao ngwa kinyume na yezi. Tsi mpaka CRC. Sha wo mdji wa Mandza, ze farki zahao, iladhima washangiriye ngambao sirikali. Wonge, kwadja paruka kinyume na Rais Azali, rangu 2002, hata djeri waswili, lona mwaha 2025, wo mdji wa Mandza, wo handza yezi ya Rais Azali. Ngapvo uliyo pvanu, harumwa ze commentaire wonisokana, ye namna le tengwe likokaya harumwa midji miraru djina tafauti, no usiku wa leo, nawe ngwambukana amani, ihala dara, yaani, udjo djibu ha namnadje? Djo andza ndjibu kaya pvale kamono Rais Azali, ngondo mdjini, mathalani ngondo Dimani, hangondo Hambu, hangondo si, même Mtsudje, wandro mobiliser, e bavu kamili. Sisi, wo mdji wa Mandza, rikandza riwonese e différence ya mabavu mandrwadjina, na midji mindrwadjina, ukaya Rais Azali uya djo Mandza, ngahimao sha ndasi wa Mandza ba. Karidjaka upara midji, ukadja wa décorer msihiri wahatru, wandru wadja no hamba ka, yapvo hena djo mdjudi wana ho msihirini. Pvwadzima na Rais Azali, lo nde litengo la Mandza. Marahaba mendji, ngiyo wadjibu, eka risaswali djumwa rionane ha mara ya saya, ili ritimize. Marahaba mendji. Wandzani mdungao mwishiya he namna ikao ndeze fikira zahe shababi yazonesa, bali shababi miongoni mwa mashababi waho mdji mtukufu wa Mandza, ho mdji wahe raisi wahe daula, Fahamatu Rais Azali Assoumani, harumwa mdji mtukufu wa Madinati Mandza, harumwa le djera. Uko, eka ngarivumbuao, si uta mahadi sarumwa baluka, le djera lahe Mbude, owenyi e la clé, lazima hungu wadjihundrao, harumwa msihiri wa Madinati Mandza. No ndaye, bwana Houmed Msaidie, mkalimani mashuhuri mzamani wahe sirikali, nde mbaba usisindwe amani no usalama wa ntsi yahatru, bwana Mwandji Saadi mtukufu, bwana Tepeje, ngwadjihundrao harumwa mdji mtukufu wa Mandza harumwa le djera lahe Mbude, ili hauswali djumwa ya khairi pvwadzima ne mhuu wahe daula. Yapvo wandzani, mdjidungao, na mbaki daima midrar, ili hamonisani amani no usalama. Ka ukusudi ridjihundre harumwa mdji mtukufu wa Mandza ili rilatse balbala zakambishiha baadhwi harumwa réseaux sociaux, radjuwa pvo tasi rahundra baadhwi wa partage wiyi ili waonese namna za upeu wateumani ha wakati ikao kapvatsi umani. Omdji wa Mandza, unu mdji mbaba mdzadze wa usisindre amani harumwa le djera lahe Mbude. Omdji wa Mandza wo udungana sawa ne midji harumwa amani no usalama yahe ntsi yahatru. Kedjaonesa ukana kapvadjadjo kaya wakati sa harumwa mwembe, lazima hupvo tsoka embe ndzima ikazwa manyoni ndema. Kedjaonesa ukana kapvadjadjo kamba eza tabu wakati sha lazima hu nimwambieni ukana i amani ihala dara. Kapvatsi mba tabu, itsoka yontsi, amani haladara. Rimwambiani ukana, mwananyasi Swadiki, ikao haka udjihundra harumwa entsi ya Shini, harumwa ujuzi wa ustaarabu na msomo, uliho haredjei harumwa entsi yahe, ye esi ya mwando ngwifanywa harumwa omdji mtukufu wa Madinati Mandza. Mwananyasi Swadiki, eba, udjonisa sura hindri au pidja hindri, usiku wa leo hudjo ngudjihundru harumwa omdji mtukufu wa Mandza. Mwana matilaki, tsidjibu wa halisi. Hoji, hakika mndru hisi ya ukana wakazi wa Komori waivu, wabalighi siasa, waiho de namna naona ya raisi wa daula, yarengwa, hasheo na shengila mwa mdji wa Mandza. Mndru hisi ya ukana wakazi wahisa wakina yao, ngwaelewao zifanyiki zilo na mhuu wa daula. Azali Assoumani ne hamu ya nusu yentsi. Haja ya watukuze ya swali ye djumwa mwa mdji wa Mandza. Iyo fungu kuu, izo ngayo nkuu mwana makilangi, holiho mfaume haja mdjini, ya watukuze ya swali madzima, dena. Ngono wakazi hamweze sura zahao, ngono furaha na ntsehu, wadjiliwao, yo alama ya ukana, waelewa ngwakina yao. Mimi ngamkaro hakuu, emidji milwadjina hawu emabavu waelewe ya uka pvanu raisi wahe daula, woyi nde mwenye ntsi, kamndru handza, kamndru kadjandza, ndiyo yaelewe nge lazimu rikane maste, nge lazimu hosolelwe raisi wahe daula, ili Mwenyezi Mungu yadjo rubulia ze nafaka zahe ntsi, mwendeleo wahe ntsi, ba haina ntsi ipvwayo ngayo, wakati inu fiyamu mwe dunia, sha ye maraiya ngwahimiliyao ye raisi wola, washangiriya ze fikira nizo, ili zishinde zipvwe ngayo. Iyo nde risala mahususi na dere mwana mati. Ha tafsiri ya ukana, ngoniso ukana, wambao zembi, wandzihao ze nyipvandru, ne ze nyumba za wangu, ngoniso ukana ketsina sura yao, ketsina pidja. E namna ila hau namna dje? Kaitsi maslaha. Naam. Kaitsi maslaha mwana matilaki. Hoka pvanu, ngodjo djuwa uyenga twabiya hau. Sha hoyenga sura ya mwanadamu mwinyi, mwana mnayi, yo kaitsi maslaha. Eze nyambo, no mambo, ne mandzishi ya mafitsi yafanyishiyao, kaitsi maslaha, nge lazimu nge dingo hili tawaze ze niya. Tawaze ze niya, like madzima, ili rishinde, baba nge ntsi inu, ntsi ya raisi Azali wa etshe. Iyo hatru sontsi pia, lazimu itsanganye masaba ndzima, ili riunde ntsi yahatru na usaidia, yo hamba ndjema. Yo hamba ndjema, ivumbue ndjema, ye zembi rizambe ha maste. Zambe ha maste, iba no critique. Iyo tsi mwananya upvwasheo, au utsoza adabu mana, ngapvo baadhwi ya wananyasi, ngapvo upvwasheo, au utsoza adabu, au tsi ndjema, pvanu raisi Azali yali, pvanda mutsaure lisu pia, ilazimu rikane maste ya lazimu, kama taufiki na bi. Marahaba, mwananyasi Swadiki Bali, mtrangazadji mashuhuri wahe ntsi yahatru, ikao ridjibiwa bora mwona, uliho hakana mezi itso mishashi harumwa entsi ya Shini, wakati nda unu hawaswili harumwa entsi yahatru. Ngaridjihundrao, Hamadi, namna ikao harumwa ndani kana, harumwa mdji mtukufu wa Madinati Mandza, harumwa ledjera lahe Mbude, wakati nda unu, ngaridjo usana rindjie harumwa omsihiri wa Madinati Mandza, harumwa ledjera lahe Mbude, ili ribaki harumwa ye hutuba, ni namna ikao ndedjo kaendelea ndzima ha ndzima. Ye ardhwi ngedjo ushuhudia ze amali mkono rizifanyao. Ze amali rizifanyao, reka ndizo rizifanyao, hoka rikalifishiwa rizifanye, reka ndizo rizifanyao, hoka ena mdzima ndasi ngudjikalifisho yazifanye, reka yo amali ya kheri, reka yo amali ya shari, sha ye ardhwi ngedjo ushuhudia hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaumal qiyama. Abu Huraira radhiyallahu anhu harambia ukaya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama hasomwe aya yinu. Ye aya ndayi, ye aya yinu, يومئذ تحدث أخبارها. Mwenyezi Mungu, Mtrume hasomwe aya yinu hamba ukaya, ye ardhwi, ye ntsihu ya kiyama, ngedjo djamwa, irongowe, yambe izo pvoko ndo zaenshi. Qala, Mtrume hamba ukaya, ndo mdjuwao, izo pvoko ndo ye ardhwi idjo ko utamka yambe. Ye maswahaba wamba ukaya Mwenyezi Mungu na Mtrume wo ndo wadjuwao. Wahe Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya, bahi ze ndrongoo pvoko ndo ye arudhwi idjoka hamba ntsihu ya kiyama, ngedjo ushuhudiya harumwa hayina mndru wontsi piya, ra mwanamme, ra mwanamshe, ra muhuu, ra mtiti, ngedjo ushuhudiya ze ndrongoo pvoko ndo zafanya ye mndru uwo yafanya, wo djumwa ye arudhwi, reka ndrongoo za kheri, au ndrongoo za shari, reka nkuu, reka ntiti, reka ndrongoo yazifanya ha usiri, reka hazifanya ha ubenuha, sha ye arudhwi ngedjo ushuhudiya hosoni mwa Mwenyezi Mungu, hayina mdzima ndasi, izo pvoko ndo yafanya ho duniani, reka kheri, reka shari. Ye arudhwi ngedjo amba namna inu ukaya, usiku fulani, na usiku fulani, ufunguwe madati, hufanya ngo mwanadamu ndrongoo kadha na ndrongoo kadha. Ye arudhwi ngedjo amba namna inu. Uka mahala ni fulani, wakati fulani, eka masihu, eka mtsana inu, wakati djo kalo wakaya, sha ngedjo hamba ze ndrongoo pvoko ndo wafanya, na pvo bila shaka kapvatsi namna yo ukaya mndru yadjuwe yaharaye, hukaya usiku iyo, izo razoweya, izo tsi nde zidjo ufanya hazi tsi nde hanya, sha nde izo ndrongoo zidjo razizoweya, izo nde zidjo urongowa, eza saya zitowe ushahidi. Apvenge Mtrume harambiye hadisi yo namna iyo, uka ye arudhwi ngedjo utowa ushahidi, ngedjo utowa ushahidi wahe ndrongoo pvoko ndo yakhini, wo djumwa ye arudhwi inu, heni kalite ya khiyana, heni kalite ya khiyana, eya dhulumu, eya hiba, oyo le kinasa na ze dhuluma, eya hiba, yo ndo wontsi piya ye arudhwi ngedjo ushuhudiya. Na pvanu sira na mazoweya yahatru, uka eka mndru esa nde ufanya hazi, sho wandruze wotru ulo mwangaliya we waza, ye pvanu mndru alinga wabadiliho, wa uongozi au watsubadiliya, hata wandru wo udjimbiwa ukaya mndru hikoto wa hibao. Pvenge ye arudhwi ngedjo ushuhudiya, hayina mndru pvoko ndo yakhini wo djumwa ye arudhwi, hayina dhuluma, hayina sarika ika hahibi, hayina namna ya utaadiya, ya taadiya ye mwananya, ye arudhwi ngedjo ushuhudiya ze ndrongoo izo. Nane yaka wa hazini. Eyaka wa hazini pvatsina dhwahura, sha ndo tsoka hesa ende hazini, hasinye, hata ngazo mko hata wadjo henda wotso sinye yo ndziya no yo roha, hapvo ya kideni wakati ya tsoka roha ya tsizo tambia, wandru wontsi piya ye arudhwi ngedjo ushuhudiya zo. Nanya hino mkoko hati ye itiso, ili yamene amani, yaredjeze amani dingoni, haurwahitswa, bavu fulani, na mahala ni fulani, wandru wontsi piya, reka wahukumulwa, reka kwadja hukumulwa, sha ye arudhwi ngedjo ushuhudiya ze ndrongoo izo, hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati hama nda unu pvoko kasi harumwa wakati wa itiso, wa mnahi mtsuo moho ndze pvoko hesa hani sono tababi. Pvoka pvala udjiri pvaviza tabu. Nahi pvoka mtsuo mnahi moho ndze unu. Pvoka pvala udjiri pvaviza tabu wakati hama nda unu. Pvoko mnahi huo, ye mndru ya mkazale we djema la hayo, ya mvalorize, Sayyidu Rais. Wone mndru ya mvalorize. Befa pvadja maadui wahimi, hauka kinyume sha insha Allahu Ta'ala, kwana uhundra kabuli, sha insha Allahu yedjo uredjei ila daraja yahayo insha Allahu Ta'ala, nana ye furaha pvoko ndo wakomori wakaniwe kamwe wapvendza. Apvenge ye arudhwi ngedjo ushuhudiya ze ndrongoo izo zontsi piya. Waislamu watukufu, wendji harumwa wanadamu, zo ngamzambo sha ha masikitifu, ndo ukaya wo ufanya ze hazi zahawo ndro kabisa. He namna pvoko ndo ya ladhimu, إن كان مراقبا من رئيس له, sha ndeka hahundru tundu wa mndru pvoko hamwimiliya hosoni ngu mtundu. Hena mndru pvoko yasa hemiliwa hosoni, ne shefu wahahe, au ne dhwamana wahahe, ngufanyo hazi, bahi wakati ila yo ufanya ye hazi yahahe ndo. Ye huifanya ndo wadja utsena, eka ngena hadafu yandzo ya ihakikishe. Eka pvala ngena mdima yandzo ya wambile patron. Apvo ye ulekeze hazi yahahe ndro, haifanya. Nane eka ngutsaho wadja utsena yafanywa publicité, apvo ze ndrongoo zahe zila ye uzifanya ndro kabisa kabisa. Ye mana ya ivendrini, ndapvo yakaye mndru wo ngukuzo caméra cachée, harimwa kwifubani hahe. Ngapvo caméra cachée pvo kawo imiliya keniyo, halafu katsu pvaniyo, katsu ihundra, yo nde imsababishao yafanye hazi yahe ndro, eka hemiliwa ne dhwamana, au ngapvo mndru ya mkundao, au ngapvo maslaha pvoko ndo ya yatsahao. Sha eka idjo ka katsina maslaha ya yatsahao, apvo wakati yo lazima yamene ndrongoo, ndrongoo, ndrongoo. Na hena mndru muumini wa tasabuzi, ya ubidi, wakati pvoko ndo yakalifishiwa amali yaifanye, au yadjikalifisha ndrongoo yazifanye, izo tsi ndrongoo zilo na maaswi buhari, sha ndrongoo za uhayati na usaidia umwendeleo usoni wahe ntsi, apvo lazima ye mndru uwo yafanye ze ndrongoo zila, ha namna yoka yeye nguwo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mndru muumini wa zasabuzi, wakati yambao ufanya hazi, yakalifishiwa yafanye, au yadjikalifisha, itso hazi ya maaswi, yo upvinde hazi yo yaifanye, وكأنه يرى الله, ha namna pvokao hama umfanyo hazi yahe ila, hama Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwimiliya hosoni, baada yapvo ngumwono, halafu isa ila yo ulekeze hazi yahahe. Eka daraja kedja waswili namna iyo, uka nguhisi uka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nge hosoni mwahe ngumwono, apvo nge apvo ha ushashi natsohisi ukaya Mnyezi Mungu yeye swafi nguwono. Eka wewe kutsumwona, walekeze hazi pvoko ndo wakalifishiwa uifanye, ngwetso amini uka Mnyezi Mungu nguwono. Aho ka lazima ndo kapvatsi hata pvapvende, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguwono. Apvo nge ye Muislamu, ngapvo zindji pvoko ngarikalifishiwao rizifanye. Nanga leo wakati pvoko riamrishiwa, ha he amani yahatru, yeka mndru apashiya gari, mndru yatremo mkana. Ze ndrongoo izo riamrishiwa. Aye maslaha yahe ze ndrongoo izo ne faida ngayo djo yondo, Mnyezi Mungu redjeyi sisi sontsi. Sha wakati mndru atoka hutiya wakati ndri, ndo wakati mndru yamilo pale zo ntatu wa ubala. Wo ndo wakati mndru atoka huti. Au mndru yetiye tare sale misiwa, gendarme sawa huimisa, halafu baada yapvo nge wakati la uzunguze, kwa mfano mtabango la huyo huti. Hasibabu ndrini, ndo ukaida imani, yako ubidi ke mndru yafanye ze ndrongoo izo, kazitsi, sha mpaka mndru yemiliwa, nge baada yapvo, mndru yadje yafanye ze ndrongoo izo. Kwezi, Waislamu watukufu, ngapvo ndrongoo zindji pvoko ngizo na usikitifu ndrongoo ndrongoo, harimwa ze hazi pvoko ndo rifanyao. Uka haina mdzima ndasi, pvoko ndo yafanyao amali, she amali ila, eka yo yahahe, ye huifanyao. Eka yo yahahe, yamhusu, ye huifanyao, nana hina jitihadi yontsi piya ye huitowa, ye kabenye, ye kabenye. Sha eka amali huifanyao harumwa ye daula, ndo wizara haho, ndo idara haho, ndo harumwa ye société yahaho, nani entreprise yahaho, ufanye hazi, sha hena mdzima ndasi hamu yahahe yontsi piya, ndo ukayele, yasinye, yarambiwe yende zahe, hasibabu ndrini, katsina mbaha mwontsi piya ya ukantsi weka dju, ukapva me hazi yangu yinu, pvanu nga mtsango, harimwa ye maendeleo yahe daula. Pvanu eka ye daula iredjeyi mboni, pvanu mi nde kino watsanga harimwa ze ndrongoo izo. Nane eka yendelea usoni, pvanu mi nde kino watsanga harimwa ze ndrongoo izo. Wendji harimwa si, ye fikira iyo kayitsi, sha ndo tsokaya, eka iredjeyi mboni, ngapvo wadjo uliwe tuku. Sha tsi ndani. So muhimu wahe mndru hazi, ufanya hazi, ya mndru mshahara wa mwezi, apvo ngapvo muhimu wahe mndru wo, sha katsuta hata ukapva me hazi yangu yinu, inde zitsangao, harimwa ye mndru yahe daula, halafu baada yapvo yafanya ye hazi yahe daula. Namwone nga kiswa mimi ndani, rikazikifu ye hutuba yahatru yinu. Ndo ukaya pvaka mndru, yaka ufanya hazi, harimwa société. Société iyo ye mndru hakondo. Halafu baada yapvo, oye maha ukondo yayapvitsa harumwa ye société ila, eza yanendjeza, ze mfunge, ngoni za ridje ngoni, hata mani ukaya yaziye hazi ngoni, yende yabakishe na yende fami, hemna muda ukondo yambakisha, harumwa uhayati wahe. Hata hata kongozila, harumwa ye dhwamana wahe société. Ye dhwamana hamkaraziza. Ye hasibabu ndri, ndo wema wa hazi, ye mndru ola yakabusa. Halafu hata pvanu kawa kakishe mba muda, halafu ze hazi zendelee. Ye mndru ola toujours haharaya. Ye dhwamana hamkokozo mwendjeza mshahara haharaya. Ye dhwamana hamwambia uka hena nyumba utowaha, sha ngawe na pourcentage fulani baada ya mshahara waho, she mndru ola haharaya. Nge dhwamana hafanya hambe ukaya nge apvaha, tso munda nyumba ndzima bahi, ike yo nde ya mwiso harumwa uhayati waho kusina, kwele wafu. Baada yapvo hadjiliwa, pvo yakaya mfanye hazi yahe ya mwiso, yaredjeye fami, yende yakumwene fami. Nge baada yapvo yanise hazi ila, hanise hazi ila, nguyendeleyo, Sha zila mkono ya mfanya zo ndzidji ya za msongeza ya unasheo na mahaba, harumwa ye dhwamana wahahe, haziledjeza pia. Haziledjeza pia. Ye zuma ya kongumia hazipvunguza. Lewe harumwa ye beto hapvunguza. Ye sima ye dozi hapvunguza. Ze ndrongoo izo zontsi pia hapvunguza, harumwa ye hazi yahahe ya mwiso yinu, koko hasa hadjipvo ukaya, yo ndiyo endo ya kulikie ya pvunguza. Nge baada wo wesa timize hazi yahe, ya uke nyumba yila ya itimizi pia, habali ya zela kile, hawasilisha wo la shefu wahahe. Ile hamwambia ukaya, sa sitimizi ila hazi. Bahe wo la shefu wahahe, hadjibiwa no mtoto. Halafu hamwambia ukaya, apvenge nyumba yinu wayi wahayi, kawo yo nde hazi yahaho ya mwiso. Harumwa ye shirika lahatru linu, ye nyumba yinu inu kado nyumikao. Inu nde kado nyumikao yo, ho mndru mishiho haho mema, raye shiye na sina, ola neshe kuka mtudeza djidindini, sha ngutsono kaya, ho mko hao naye, randzi ndo muda ula wontsi pia, ya tsupa rofa nyumenya mambo, sha kaya mndru exemplaire, apvenge apvo mndru mikoze la kile zinu, ike nyumba yinu nde hidaya, ya mnika oyo. Baada ya mndru ola, hashindiwa. Ngani ze ndrongoo zimshindi, hahumiwa. Hadjitwa ya msina liswafi, ngo yakaya, inde hazi yahe ya mwiso, ya kabu iredjeyi, halafu kada wike kadje ifanya ndo, sha hefanya, eze kabu mkono ifanya inu, na hunda mwendo ya yeshi, na ine famiyi yahahe, uhayati wahe wontsi pia pia wongea. Apvenge ngamwonao, wandru mkoze niya zahao zombi, uke ika ngwafanyao ndrongoo ha maslaha yahao, ngwadjo ufanya, sha eka e maslaha yotsi yahao, apvenge ngapvo ngwadjo uzimenya, na pvala ngazidjo korisi na ziredjeyi, zike za maslaha zahao. Apvenge ngapvo msomo, wokole na mdzima ndasi, ibidi ya urenge, harumwa ze hazi mkao ngozifanyao, haswatan leza ile sadao ida ula usoni. Ye kiswa ya pvili, ikao ngamtsokaza kipveka ngwa pvendze na hadisi yahatru yanu. Ye kiswa ya pvili, pvakaya mfaume. Halafu ye mfaume wola, wakati yahahe iyo, pvakaya ngareme ntsaha nkavu. Ntsaha nkavu ireme ndo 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 ndo. Taabu na ndzaya ndo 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 zireme. Halafu baada yapvo ye mfaume wola, haundjiliya wanantsi wahahe. Hawambia ukaya, hende he hantsi nyungu nkuu, pvo harimwa mdji, hama ndapvo ngambweni hatubali. Hende hantsi nyungu yila, hamba ukaya ngamwandzo heni mwanantsi, yabaliye mndru mwadziwa, yadje yahole harumwa nyungu yila. Sho wakati yadjo kubala mndru mwadziwa ula, nafanye hata pvatsike mndru yadjo kumona, sha hena mndru nabalaye, no mndru mwadziwa wahahe, yende yapvunduze harumwa nyungu yila. Halafu baada yapvo eza djirindi, haina mndru hadjitartibisha ukaya, pvanu wandru wontsi pia ngwadjo ubala mndru mwadziwa uwo. Sha mimi, ntsubala mndru mwadziwa uwo. Ngambalo mndru mwa madji. Nende na uhole harumwa nyungu iyo. Oke mi mndru yadziwa pia izo mdja harumwa nyungu iyo, omndru mwa madji wo kono mbadilisha mauro. Hena mndru hadjitiniye fikira ila ho izo mfanya hale sha ngo tsi mndru mdzima. Ehe, sha hena mndru hata ntso ndani yahe, hadjitartibisha ukaya mndru wontsi pia, ngwadjo ubala midrumu ya madji ila yadziwa, wende wahole, harumwa nyungu ila manena mna mfaume yadjitsa. Sha mimi, mimi, wala wo wontsi, sha mimi, ngambalo wa madji, nende nahole ba ntsudjuwa mndru mdzima wa madji, wo ngudjo ubadilisha no mwengine, harumwa nyungu yadziwa. Baada yapvo mshilo wa mutasi, mfaume la kwa nyungu ila, kadjaona lidziwa mama. Kadjaona madji mama. Asiba mwindi na wasawo wontsi pia. Hena mndru kutsi hantsi baba ni wala mndru ufanya, ni wala mndru ufanya. Halafu baada yapvo, waredjeza yentsi mbinguni, wandru wafu wontsi pia pia. Asiba mwindi na sahamba kwa ila mndru ya rema, kwa ya toko kada lao, lele tuwana. Megeze hukuma, ida ule ikungu urenga wakati, kwa hena mdzima na sefa mukami mtsideki, mtsu teka shini. Mtsu ufanya, mtsu ka umkanga, wako watufanya, wako watufanya, zo zontsi pia, sha zo uredjeza ye khatwari, harumwa ila daula, wandru wontsi pia pia, na hama nde namna kalikongo rambiwa na hidaya, eni wakati baya, la rema, harimwa ntsi, sha le kalila, lotso endeya, roho wayi, roho wema, sabenge yapvo, mafutafu yapvo, e aya yinu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi ya hidaya, من عمل صالحا فلنفسه. Hena mndru ya yafanya ndrongoo ndjema, yalekeza ye hazi yahahe, yalekeza ye wizara yahahe, yalekeza ye idara yahahe, yaipvengia, haina mndru yafanya ndjema, lazima ndjema ite marula yoto tomredjeye. ومن أساء فعليها. Sha ye mndru kokondo yafanya nayi, lazima kokondo ndo hamba hapo mfano wa kihakikaya, yasa nayi, hajishishiya. Aye hasa nayi, hajishishiya. Apvenge ngaromba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasontsi piya, rike pvadzima ze niya, rike pvadzima wadjau tsena ye zitrendwa zahatru, ziwafiki zitrendwa, pvoko ngazidjohendesa usoni ye daula. Tsizamba ukaya hutuba yinu, inu riyalise djumwa ya juzi, yahusu wo usiku muhuu wa duniya, waho uvumzi wahe mndru hazi, rionesa wo utukufu wa hazi harumwa Usilamu, sha leo tsione maslaha tsena uonesa wo utukufu unu, ukaya ndrongoo tsi ndo uka mndru ngufanyo hazi, sha ndo uka ila hazi yahaho, uifanyao, uifanye ndro, ha namna ya uridhwisha handani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sha wadjau tsena, ha namna ya ukaya hazi ila idje unde marunda, udje unde le mavuna yahayo, وهل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Inga mfikiri ukaya mndru orenda zema, apvo ye ulipvwa ikatsi zema, la, ye kalipvwa ikatsi zema. Hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu yahulipva zema, na nde mbepvo, djapvo ko wadjau tsena, na nde daula yahahe, lazima tsena yimdekore. Okanga mndru ukaya premier mai, zo nde ze ntsiku kofao,